Útgerðarstjóri Samherja segir þjóðarbúið geta orðið af 19 milljarða króna verðmæti loðnuafurða ef verkfall undirmanna á skipum Hafrannsóknastofnunar dregst á langinn. Endanlegur loðnukvóti ræðst af stofnmælingum sem verkfallið hamlar. Sáralítið loðna hefur veiðst hér við land frá því leift var að hefja loðnuveiðar 1. október. Loðnan heldur sig djúpt norðvestur af landinu og leiðinda veður á miðunum hefur tafið veiðarnar. En áhyggjur útgerðarmanna snúast ekki eingöngu það hvernig gengur að ná þeim kvóta sem búið að gefa út. Óvissan frekari úthlutanir valda einnig áhyggjum. Í haust gaf sjávarútvegsráðherra út ríflega 180.000 tonna upphafskvóta og í sömu tilkynningu kom fram að hluti íslenskra loðnuskipa gæti orðið 500.000 tonna á vertíðinni. Heildarverðmæti þess afla gæti orðið alltaf 30 milljarða króna. En núna búið að gefa út heimildir sem að samkvæmt þeim verðmætatölum myndi gefa 11 milljarða. Þannig að það sem á vantar þarna einhverjir 19 milljarðar. Frekari aflaheimildi verða ekki gefnar út fyrir en Hafrannsóknastofnun hefur mælt stærð veiðistofns loðnunar. Þær mælingar fara jafnan fram að hausti eða vetri en nú liggja rannsóknarskipin bundin við bryggju sökum verkfalls undirmanna á skipunum og á meðan fara engar mælingar fram. Það eru fleiri þættir sem að tapast við þessa stöðun og eins og bara rannsóknir í hafinu og rannsóknir á þorski eða slíku haustrallið dettur af og það auðvitað mun bitna framtíðinni. En það er alltaf tvo til eina deilu þannig að ég ætla ekki að hafa einu skoðuna því hvorum megin bolti liggur. Takk.